Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пулнӑ ҫирӗп йӗркесем ҫӗнӗрен таврӑнаҫҫӗ. Паянтан Шупашкартан республикӑри пӗтӗм хулапа яла каякан автобуссене ҫӳреме чарнӑ. Хӗвел мӗн чухлӗ ҫӳлелле хӑпарать, уй-хирте машин-трактор сасси ытларах илтӗнме пуҫлать. Чӑваш Енре ҫуракие 60% пурнӑҫланӑ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене пулӑшаҫҫӗ. Хушма тӳлеве республикӑри шурӑ халатлӑ 3000 ытла ӗҫчен тивӗҫет. Коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри 5128 ҫынна тухтӑрсем сӑнаса тӑнӑ. Паян ку йышра пин ытла ҫын. Ҫурри ытла килте е обсерваторта, ыттисем сыватмӑшсенче кӑшӑллӑ вирусран сипленеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ҫул ҫитменнисем те пур, ҫирӗме яхӑн. Коронавируспа чирлисен йышӗ нумайланса пырать. Ӗнер 76 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ку вӑл паян кун тӗлне чи пысӑк кӑтарту. Паян тата 62 ҫыннӑн анализӗсем ҫирӗпленнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1282 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 302-н, вилнисен шучӗ улшӑнман, сакӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ӗнер Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй сӑмахӗнче килте лармалли тапхӑр пӗтӗмӗшле вӗҫленнине пӗлтерчӗ. Анчах та кашни регионта вырӑнти лару-тӑрӑва шута илмелле. Чӑваш Енре хальлӗхе ӗҫ-пуҫ ҫӑмӑлах пулман пирки Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫирӗп йӗркене малалла та пӑхӑнмаллине палӑртрӗ. Ковид-19-па аптӑранисемпе чир ертме пултаракан ҫынсене сиплекен мӗнпур медицина ӗҫченне хушма тӳлев парса хавхалантарӗҫ. Ҫакӑн валли ҫӗршыв тата республика хыснинче 110 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Хушма тӳлеве республикӑри 3462 медицина ӗҫченӗ тивӗҫӗ. Вӗсенчен 2411-шӗ пулӑшӑва илме ӗлкӗрнӗ. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ыттисен те илсе пӗтермелле. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнчи ларура республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев каларӗ. Коронавирус ернӗ ҫынсене сиплекенсене тата хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсемпе ӗҫлекенсене 25 пинрен пуҫласа 80 пин тенкӗ таран парса хавхалантарӗҫ. Хушма укҫана тивӗҫекенсен йышне васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те лекеҫҫӗ. Ку ушкӑнри тухтӑрсене 50 пин тенкӗ, водительсемпе вӑтам тата кӗҫӗн медицина ӗҫченӗсене 25 пин тенкӗ таран параҫҫӗ. Пулӑшӑва поликлиникӑсемпе стационарсенче тӑрӑшакансем те тивӗҫӗҫ. Хальхи тапхӑрта сыватмӑшсенче вӑй хуракансен ӗҫӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине кашниех ӑнланать. Кӑшӑллӑ чирпе кӗрешсе ҫынсен сывлӑхне, пурнӑҫне сыхласа хӑварас тесе паян та шур халатлисем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Хушма укҫа парса хавхалантарни вара вӗсене хушма вӑй та парать. Чирлисене медицина пулӑшӑвӗпе те, ырӑ сӑмахпа сыватма та, чунра лӑпкӑлӑх сыхласа хӑварма та пӗлеҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти Калинин районӗнчи васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем кӑшӑллӑ чире хирӗҫ тӗп хулара ҫеҫ мар, республикӑн тӗрлӗ районӗнче те кӗрешеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Шупашкар, Улатӑр, Канаш, Пӑрачкав, Елчӗк районӗсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма тивет. Хӑш чухне ҫул ҫинче ултӑ-ҫичӗ сехете яхӑн пулаҫҫӗ. Апла пулсан та умри йывӑрлӑхсене парӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ медицина ӗҫченӗсем. Туятпӑр, пире манса кайман, эпир пӗччен анчах мар, пире эпир укҫа енчен те, эмелсем енчен те, апат ҫитерессипе, канмалли те ҫав енчен пире Минздрав теҫҫӗнче, Министерство здравоохранения и правительство Чӑвашсен правительстви пире тытса пыни пире хавхалантарать. Тата хавхалантарать анчах мар, пире хамӑр чирлесе каяс мар тесе, эпир тоже ҫав тӑрӑшатпӑр, хамӑр чирлесе каяс мар тесе. Пирӗн тата ҫемьесем пур, вӗсене тоже пирӗн вӗсене сыхлас пулать. Олег Николаев пуҫарӑвӗпе килӗшӳллӗн медицина ӗҫченӗсене кӑна мар, коронавируспа кӗрешес ӗҫре хутшӑнакансене хавхалантарма республика хыснинчен 28 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Вӑл федераци пулӑшӑвне тивӗҫмен, ҫапах чирпе хастар кӗрешекен ӗҫченсене пырса тивӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков. Халӗ урамра уҫӑлса ҫӳреме те, шӑмшака ҫирӗплетме те юрать. Анчах пӗр-пӗрин хушшинче дистанци йӗркине пӑхӑнмалла. Пите сӑмсана хуплакан хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ курмалла. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнса ҫӳремелли малтан сӗнӳ ҫеҫ пулнӑ пулсассӑн, паянтан вӑл ҫирӗплетнӗ йӗрке те. Ҫакна Шупашкар ҫыннисем мӗнле йышӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтса пӗлчӗ. Ҫу уйӑхӗнчи уявсенче эпир ытларах ӗнтӗ ялта пултӑмӑр. Ялтан хулана хӑпартӑм та эпӗ. Вара. Хулара ҫынсем маска тӑхӑнманнине курсан тӗлӗнсех кайрӑм. Мӗнле-ха тӑхӑнмалла мар? Енчен те пире калаҫҫӗ пулсассӑн маска тӑхӑнмалла тесе, хӑвӑр сывлӑха упрӑр тесе калаҫҫӗ пулсассӑн, паллах, ҫак хушнине пирӗн пурнӑҫламалла вӗт-ха, тӑхӑнса ҫӳремелле. Кашни ҫын хӑйне хӗрхенсен ытти ҫынсене хӗрхенес, пӗлекеннисене, тӑвансене хӗрхенес пулать, маска тӑхӑнас пулать. Подъезда кӗнӗ чух тӑхӑнап, килтен подъезда тухнӑ чух тӑхӑнап. Помещение больничное или мӗн пулсассӑн тӑхӑнап. Чирленӗ чух постоянно тӑхӑнап. Через каждые 2 часа меняю. Маскӑна тӑхӑнса ҫӳрес пулать. Эпир шутласа кӑларнӑ япала мар. Пурте тӑхӑнсассӑн эпир чире хӑвӑртрах ҫӗнтерме пултаратпӑр. Пӗри тӑхӑнсан, тепри тӑхӑнмасан ун пек пулмасть. Пӗри армана, тепри вӑрмана кайнӑ пек пулать пирӗн. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама кӑҫал 597 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗ ҫӗршыв хыснинчен килекен укҫа. Хальлӗхе 200 миллион тенке яхӑн нухрата усӑ курнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫ шыракана вырӑн тупса парасси. Ытларах ҫак тӗллеве пурнӑҫлама яраҫҫӗ уйӑрнӑ укҫа-тенке. Ҫулталӑк тӑрӑшшӗнче республикӑра пурӗ 30 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ тӑватӑ уйӑхра яваплисем пулӑшнипе 7 000 яхӑн ҫын вӑй хума пуҫланӑ. Сусӑррисен ыйтӑвне те тимлеҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Кӑрлач ака уйӑхӗсенче 153 инвалид ӗҫлӗ пулнӑ. Тупӑшсӑр тӑрса юлнисене Чӑваш Енре ӗҫ пуҫарма майсем те туса параҫҫӗ. Кунпа хальлӗхе 13 ҫын усӑ курнӑ. Профессиллӗ е хушма пӗлӳ илме 500 ытла ҫынна янӑ. Ку енпе пенси ҫулӗпе утакансем хастар усӑ курни палӑрать. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлни ӗҫсӗррисен хисепне самай ӳстернӗ иккен. Пуш уйӑхӗнчен пуҫласа 20 000 ытла заявлени шута илнӗ. Раҫҫей ӗҫ министерствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫсӗр тӑрса юлнисем 12 130 тенкӗ пособи илееҫҫӗ. Енчен те ҫак ҫемьере ҫул ҫитмен ачасем те пур пулсан, кашнийӗншӗн тата 300 000 тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чир алхаснӑ тапхӑрта пур кирлӗ хута та электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Республикӑри предприяти-организацисем «Работа России» порталта ӗҫ вырӑнӗ пурри пирки пӗлтерме пултараҫҫӗ. Анчах та ҫак меслетпе пурте усӑ курмаҫҫӗ иккен. Унта Чӑваш Енри 1350 пӗрлешӳ ҫеҫ кӗнӗ. Паянлӑха республикӑра 12 000 ытла ӗҫ вырӑнӗ пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӑтартусем тӑвассипе ҫеҫ тимлемелле маррине каларӗ. Ӗҫсӗррисен хисепӗ 4 хут ӳснӗ. Тупӑшсӑр тӑрса юлнӑ кашни ҫын хӑйӗн правине, мӗнле ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултарнине пӗлмелле. Малалла ҫак тӗллевпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен Шупашкартан республикӑри пӗтӗм хулана тата яла автобуссем ҫӳреме чарнӑ. Сӑлтавӗ иртнӗ канмалли кунсенче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен шучӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Ҫак тата ытти ыйтусене оперативлӑ штаб ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫапах та кӑшӑллӑ вируспа малалла та кӗрешмелле. Ҫакна шута илсе ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пулнӑ йӗркесем ҫӗнӗрен таврӑнаҫҫӗ. Ҫавнашкал лару-тӑрура ҫынсене турттаракансем питӗ пысӑк тӑкак тӳсеҫҫӗ. Вӑхӑтра пулӑшу памасан панкрута тухма та пултараҫҫӗ-мӗн. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, турттаракансен уйӑхсерен 52 миллион тенкӗ тӳлемелле. Ку укҫана вӗсем автобуссемпе троллейбуссене лизинг мелӗпе илнишӗн кӑларса хураҫҫӗ. Унӑн ҫурри хулари автобуссемшӗн, тепӗр ҫурри района ҫӳрекен автобуссемшӗн. Тӑкака ҫӗртме утӑ уйӑхсенче саплаштарма пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – шалу тӳлесси. Тупӑш илейменнипе ҫынсене ӗҫленӗшӗн тӳлеме те укҫа ҫук. Ирӗксӗрех банксенчен кивҫен илме тивет. Чӑн та, патшалӑх кунта та пулӑшать. Шалу тӳлеме процентрах кредит параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Экономика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче ҫурт-йӗрпе строительство тытӑмне те пулӑшу кӳрессине сӳтсе яврӗҫ. Строительство министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Александр Героев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал республикӑра 864 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. Алӑ пӗрлешӳрен 26-шӗ 46 нумай хваттерлӗ ҫурта эскроу шучӗпе усӑ курса хӑпартать. Пая кӗрсе хваттер илме укҫа хывакансен шучӗпе ҫурт тӑвакансем те пур. Паянхи ҫӑмӑл мар лару-тӑрура хваттер туянас кӑмӑллӑ ҫынсем сахалланни аванах палӑрать. Коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлейменнисем те йышланнӑ. Ҫапла пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан укҫа пуҫтарасси 13% 25% чакнӑ. Пӗр сӑмахпа, строительствӑра тӑрӑшакансен те, ҫурт-йӗре пӑхса тӑракансен те йывӑрлӑхсем куҫкӗрет. Асӑннӑ тытӑмсене те пандеми вӑхӑтӗнче шар курнӑ отрасльсен йышне кӗртме сӗнчӗҫ ларура. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, урамсенче, ҫулсем ҫинче, подъездсенче дезинфекци ӗҫӗсем ирттерекенсене те республика бюджетӗнчен хушма пулӑшу уйӑрмаллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Хӗвел мӗн чухлӗ ҫӳлелле хӑпарать, уй-хирте машин-трактор сасси ытларах илтӗнме пуҫлать. Паян кун тӗлне республикӑра 114 000 гектар ҫинче ҫураки ирттернӗ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 60 проценчӗ шутланать. Елчӗк районӗнче палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ. Кунта 16 000 гектара яхӑн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акса хӑварнӑ. Хыҫҫӑнах шӑмӑршӑсем хӑвалаҫҫӗ. Вӗсем плана 85% ытла тултарнӑ. Республикӑри хуҫалӑхсенче талӑкра вӑтамран 7,5 гектар ҫинче акма ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫӗрулми лартма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 11 районта пуҫӑннӑ. 600 гектара яхӑн ӗҫе кӗртнӗ. Куславккасемпе Елчӗксен иккӗмӗш ҫӑкӑра лартнӑ лаптӑкӗсем 100 гектартан иртнӗ. Хӑмла ҫитӗнтерекенсен те канса ларма вӑхӑт ҫук. Паян симӗс ылтӑнӑн тымарӗсене касасси пырать. Кунпа хальлӗхе вӑрнарсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем, етӗрнесем тимлеҫҫӗ. Ӗҫе 80 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ та. Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне паллӑ туни, паллах, халӑхӑн асӗнче нумайлӑха упранӗ. Ытти чухнехи пек пысӑк йышлӑ уява тухман пулин те, Шупашкар урамӗсем тӑрӑх ҫар ҫыннисемпе техника иртмерӗ пулин те, паттӑрсен Сӑнӗсене ҫӗклесе вилӗмсӗр полкра утман пулин те. Кӑҫалхи уяв хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Анчах унӑн мӑнаҫлӑхӗ иксӗлмерӗ, чапӗ чакмарӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене сума суни, вӗсен умӗнче пуҫ тайни. Ҫӗнтерӳ кунӗ яланах ҫакӑнта пуҫланать. Шупашкарти Мухтав монуменчӗ хаяр ҫапӑҫусенче пуҫне хунӑ ентешсене асӑнса ҫутнӑ ӗмӗр сӳнми вучах. Ун патне килекенсем кӑҫал йышлах мар. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса пысӑк йышпа ҫӳреме чарнӑ кунта. Чӑваш Ен халӑхӗн ячӗпе республика ертӳҫи Олег Николаев паттӑрсене пуҫ тайрӗ, чечек кӑшӑлӗ хучӗ. Аслӑ уявӑн 75 ҫулне халалланӑ пысӑк пулӑмсенчен пӗри Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи халӑхсем кашни хӑйӗн чӗлхипе Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра шӑрантарни. Чӑвашла ӑна Юрий Сементер поэт куҫарнӑ. Халӑх ҫине вара республикӑри паллӑ юрӑҫсемпе ушкӑнсем кӑларчӗҫ. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗрет-ҫке юр. Чӗрӗ юрӑ-кӗвӗ нумай янрарӗ уяв кунӗнче. Вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсем, вӑрҫӑ ачисем пурӑнакан ҫуртсен картишӗсенче ятарлӑ концертсем те йӗркелерӗҫ. Репертуарта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем. Чуна ҫӳҫентерекен кӗвӗсем куҫҫуль те кӑларттараҫҫӗ. Аса илӳ ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫ куҫҫулӗ те. Пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем кӑна мар, таврари ҫуртсенче пурӑнакансем те хаклаҫҫӗ. Ку кӑна та мар. Кӑҫалхи уявӑн нумай-нумай ҫӗнӗлӗхӗсенчен пӗри кӳршӗ-аршӑпа пӗрле юратнӑ юрӑсем шӑрантарни. Аслисемпе пӗрле ҫамрӑксем тата ача-пӑча та хаваспах хутшӑнчӗ унта. Йышпа янратнӑ юрӑсем ҫынсем йывӑрлӑхра та, ырлӑхра та пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ, пӗр ӗмӗтлӗ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Это праздник, сединою листа, это радость. Ҫӗнтерӳ кунӗнче халӑха пӗрлештерекен чи вӑйлӑ юхӑм «Вилӗмсӗр полк» акци те кӑҫал ҫӗнӗлле иртрӗ. Интернет уҫлӑхӗнче паттӑрсен сӑнӗпе урама тухайман пулин те ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ салтаксем ҫинчен кашниех тӗнче тетелӗнче ҫырса, каласа, ӳкерсе кӑтартма тӑрӑшрӗ. Вӗсем пулӑшнипе ҫӗршер пин ҫын тӑма пултарчӗ вилӗмсӗррисен ретне. Мӗнех, ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗ йӑла-йӗрке ҫуратать. Анчах ку вӑл уяв хакне тата та вӑйлӑрах тума пулӑшать. Атте вӑрҫӑран 1943 ҫулхине йывӑр аманнӑ хыҫҫӑн таврӑннӑ. Унӑн сулахай алли ҫӳлелле ҫӗкленместчӗ, сулахай ури те аманнӑччӗ. Наци телекуравӗнче ӗҫлекенсен те хӑйсен ҫывӑх тӑванӗсем ҫинчен каласа кӑтартмалли нумай. Манӑн асатте ҫичӗ хут телефон ҫыхӑнӑвне сыпӑнтарнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗпе вӑл ҫӳлтен панӑ хушӑва вӑхӑтра пурнӑҫлама пулӑшнӑ. Эпӗ хамӑн асаттепе Василий Арсентьевич Сусметовпа мухтанатӑп, мӑнаҫланатӑп. Унӑн тата ытти совет салтакӗн паттӑрлӑхне нихӑҫан та асран кӑлармастӑп. Вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫавӑн пекех ҫӗнтерӳ чӳречинчен тинкерчӗҫ. Ку та кӑҫалхи уявӑн ҫӗнӗ сӗмӗ. Ытти ҫулсенче каҫхи пӗлӗте пин тӗслӗ ҫутӑпа салют вӗҫекенччӗ. Кӑҫал чӳречесем ҫинче пӗччен ҫуртасемпе хунар пайӑркисем кӑна. Пӗрле вара вӗсем пин-пин салтак ячӗпе ҫутнӑ хӗлхем евӗр туйӑнаҫҫӗ. Самана авӑрӗнче юлнӑ паттӑрсен чысне упрама хистеҫҫӗ. Паянхи ӑру та ҫӗнтерӗве туптанӑ кашни ентеше асра тытма тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх чунӗнче упранакан туйӑмсем сӳнме мар, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ вӑйпа хӗмленнине кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн финалне тата ҫурма финалне тухнисемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Вячеслав Борисов тӗл пулчӗ. Республикӑри ҫамрӑк хастарсен ӑмӑртӑвӗнче вӗсем яш-кӗрӗме вӗрентсе пырӗҫ. Республикӑра ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурс хӗрсе пырать. Унта 1500 ытла заявка тӑратнӑ. Конкурса хутшӑнакансенчен 90 процентне яхӑн 18 ҫултан пуҫласа 25 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем. Вӗсенчен ҫурри ытла студентсем. Аслӑ шкулсенче е техникумпа колледжсенче вӗренеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунисенчен 17 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Паянхи куна конкурсӑн куҫӑмсӑр тапхӑрӗ пырать. Вӑл ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Этап пӗтӗмлетӗвӗсемпе мала тухнӑ 300 ҫын малалла ӑмӑртӗ. Тӑваттӑмӗш тапхӑрта пӗрлехи тӗрӗслев ҫырмалла пулнӑ. Анчах кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ӑна та куҫӑмсӑр мелпе ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ун пек май килмесен вара ҫак тапхӑра каярах йӗркелӗҫ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса хальлӗхе 250 яхӑн заявка панӑ. Хутшӑнас, кӑмӑл тӑвас текенсем ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен заявка тӑратмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр, хӑвӑра упрӑр.